Batang berita malam tu, Niti Daun Gawai 2024 mandang konsep Segulai Sejalai yang di-Pertuan Negeri Sarawak serta bini nemuai ke Muzium Budaya Borneo. Palan Latih Tinju Seri Aman nganti pemutus MySET. Pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 diatu ngetu di Seri Aman. Pidato Sada Mahasiswa Kenyalang 2024 Capuah. Semalam serta meri tuai basa ngagai kita semua, aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Isi berita, Niti Daun Gawai 2024 ke ngena konsep Segulai Sejalai mujur mandang ke agi penyelai budaya bansa Dayak di Sarawak. Sepenyampau 110 kontijen enggau 3,300 penyerta udah berjalai penyauh 1.3 kilometer belabuh hari bangunan Tun Jugah lalu temu ba Panggau Besai di Waterfront Kuching bertuai ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Nyembulang ia dua sapit Premier Sarawak ianya Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian. Niti Daun Gawai sekali tu, niti daun pemadu besai kelak diatur enggau marit komuniti Iban, Bidayuh enggau orang Ulu, Kadazan Dusun ari Serakup Main Asal Kadazan Dusun, KDCA, Pampang Sarawak serta Agensi Perintah Sarawak. Penyerta pemadu mayuh ngambil bagi ianya ari komuniti Iban ianya bisi 38 kontijen dientudika komuniti Bidayuh bisi 25 kontijen, komuniti orang Ulu 7 kontijen enggau Kadazan Dusun bisi 3 kontijen. Dulu rinya Temenggung Bidayuh bagi menua Kuching, Atok Derup udah ngadu ke pengawak PCN di bangunan Tun Jugah dikena minta berkat ba pengawaknya. Utai kenarit ati, pemangan hujan di Waterfront Kuching urung pukul 3.15 ngalih hari endak ngasuh semangat bala penyerta tendur ngambil nerus ke pejalainya. Semadatai Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Bakat Sarawak Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Sarawak Datuk Liwan Lagang, Kaban Kongsi Negeri Adun Opar kenyadi Chairman Komiti Kerja Niti Daun Gawai Dayak Rengat Sarawak 2024 Billy Sujang, Kepala Polis Sarawak Datuk Mancha Ata serta temuai di Pebasa ke Bukai. Udahnya pasal tuai pemegai menua Sarawak, Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi ngatur penemuai gawak keterubah ke Muzium Budaya Borneo kena hari 6 pengudah angkat sumpah nyadi tuai negeri. Penataya enggau bini disambut Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah serta bini Datin Seri Zuraini Abdul Jabar urung pukul 10.50 pagi. Berbangunnya Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi enggau bini bisi limpang ngelawak Rani Artisan Galeri lalu bergambar ungkup kenang begulai enggau bala staf di Muzium Budaya Borneo. Selamat datang Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Sebastian Ting Chiu, Sekretari Mendam Opis Menteri Dagang Temuai enggau Industri Kreatif Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sherina Husaini serta Direktur Opis Muzium Sarawak JMS Nancy Jolhi. Seraya di Seri Aman, Pramu ngagak palan latih tinju dia diatu barengat pemenar ari Opis Menteri Nibia Lumba enggau Pemansang Orang Dagang MySET. Nakar itu Kosapit Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Bakat Datuk Francis Hardin Hollis Sida udah ngelala tabak pemesai 4 ikar di Kompleks Lumak Seri Aman ngambil jadi tabak palan latihnya. Ia kemaga kaban Kongsi Negeri Adun Simanggang madah ke sida benua nganti pemutus engau agih belanja dikena berjalai ke projeknya. Saya telah berbincang dengan Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Karim tentang pusat latihan tinju. Kita telah kena pasti 3-4 ekar tanah dalam kompleks sukan. Jadi sekarang masih menunggu keputusan. The sighting dan juga peruntukan untuk kita bina tempat latihan untuk tinju. Okay. Jadi saya yakinlah dengan sokongan yang padu dari menteri, kita akan diberi laluan lah. Ngenang pekara ke sama, iya madah ke Stadium Tertutup Simanggang di Kompleks Luma Sri Aman nyadi venue Pekit Tinju ba Pekit Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak. Iya madah stadium nya deka diseleti nyengkaum agu enggau landscape dalam ungkup pengelantang bala petinju enggau mega pegawai ke bejalai ke pengawa ila. Dipelaba 500 nyengkaum bala atlet, pegawai enggau kaban komiti AJK deka begelumu di Bandar Sri Aman datai ba hari Pekit Tinju ke deka diatur berengkah hari 16 nyentuk 23 Ogos tu. Berkampung di sini. Kita sudah menyediakan tempat termasuk homestay. Jadi tempat-tempat penginapan mencukupi. Baik, mengenai dengan logistik, kalau tahun 2016 Sarawak ada minja Rapid KL Bus. So adakah akan ada Rapid KL Bus dekat sini? Itu, itu terpulang kepada penganjuran jawatan kuasa dan di sini di Sri Aman nanti pertandingan tinju telah diurus dengan baik. Ia berjaku bunyinya lebuh dirandau pemberita pengudah menjadi ke program Pelanda Baton Lumba Malaysia Sukma dengan para Sukma Sarawak 2024 bagi menua Sri Aman di tebing Sungai Sri Aman di tu kena hari 6. Semeratai Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Operasi Kenyadi Tuai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024 Datuk Hii Chang Kee, Kaban Parlimen Sri Aman Datuk Sri Doris Sophia Brodie, Adun Lingga, Dayang Nur Razah Awang Soho, Adun Engkelili Dr. Jonica Rayong Ngipa, Sapit Sekretari Mendam MySET Dolah Hi Marzuki, Engau Sekretari Mendam Opis Menteri Pemansang Indu, Nibi Amin Engau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Felicia Tan Ya Hua. Lagi nampung berita di Sri Aman, pengecah program Pelanak Baton Serimai Pekit Lumba Malaysia, Sukma Engau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024, iaitu ngetu di Bagi Menua Sri Aman. Di Pelabak 500 penyerta yang kaum bala staf, perintah engau pribit, nebiak sekolah sekondari, serakup gempung ukai di kuasa perintah, NGO engau mensia mayuh ngambil bagi bak program Pelanak Baton di tebing Sungai Sri Aman itu. Program Pelanak Baton sudah dipenyadi ke Sapit Menteri Pelajar Inovasi Engau Pemansang Bakat Kemegakaban Kunsil Negeri Adun Simanggang Datuk Francis Hardin Hollis. Antara aktiviti ke diatur bakas enam robik ke alai komuniti Sri Aman mupuak bergempuruk di tebing Sungai Sri Aman pukul 6 pagi sebedau ngepun ke pelandak penyauh 3.3 km bertuai ke ex pemain bol Abang Yahya Abang Sulaiman. Pelanaknya megak digulu bala atlet main bol engau Nimbiak Sukma Sarawak. Pengawak ditampung Dato' Francis Harin Hollis engau berjadi ke pengawak nyuak ke beton ke disuak tuai lumba ikon Abang Yahya Abang Sulaiman. Program Pelanak Beton dekat dapat ke bagi menua Serian kena hari Minggu. Seraya berita kepenudi pasal Muhammad Atif Asirul dipadu bulih gelar champion Pekit Pidato Sada Mahasiswa Kenyalang 2024 ke diatur di Dewan Bahasa dan Pustaka di BP Pampang Sarawak kena hari 6. Pemujurnya ngasuh Atif nerima prais mata duit engau bup. Seraya nombor 2 diempu Muhammad Haziq Awang Sahrin dientudi ke Kate Ryan Ganyun Kennedy bak penduduk ketiga. Berjadi pengawak ngau nyuak ke prais sudah dipenyadi ke Direktur DBP Pampang Sarawak Abang Haliman Abang Julai. Programnya diatur bergulai serakup basis dari Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi Universiti Teknologi Mara UiTM Pampang Sarawak engau DBP Pampang Sarawak. Pengawalnya Serimai Ngintu Genap tahun ke-68 Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia Engau Dekad Bahasa Kebangsaan 2024 Renggat Negeri Sarawak. Pekitnya sudah netap ke sekedar tuju bakal ngangkat ke pidato nyadi pelasar nempak tuai bisik kualiti engau mantai ke bakat mahasiswa di Sarawak. Programnya berlabuh diatur pukul 9 pagi ngau 12 mahasiswa sarjana muda Sains Pentadbiran UiTM Pampang Sarawak. Nakak terdulu buletin Ukas Iban lemah itu bergulai aku Doni Lang sebedau ngujuang ke berita aram kita sama like, share dengan follow semua platform media Ukas yang kaum protoukas.sarawak.gov.my dengan Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka Buletin Ukas malam tu enggau meda pengerichah niti daun Gawai 2024 belabuh ari Bangunan Tun Jugah lalu tembu di Waterfront Kuching kena Hari Enam. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.